Kali ini aku mau reaction mainan adik aku nih. Aku gak tahu ini dari film mana ya kan, nggak tahu ya kan. Kita coba reaction aja. Coba gimana? Oh, kakinya kak nih. Bentar. Oh. Itu kakinya bisa dibuka. Ini cara buka. Ini gimana? Oh, dari sini guys. Ini tangannya kapai. Nah, kita cabut yang ini. Sebentar guys. Bisa. Tarik sini. Itu kan udah keangkat. Ini guys. Sebenarnya ini belum jadi. Kita rakit dulu. Tunggu sebentar ya. Udah jadi guys. Di belakang lah. Di depan. Jangan lupa di subscribe guys. Lumayan soalnya. Kalau ditutup begini nih. Lihat ke atas aja nih. Ini video short. Sabar dulu. Ditutup lagi tangan ya. Baru tambahin nih. Kan udah masuk. Lihat ke atas. Tuh. Kita balikin. Kita ke bawahin. Nih. Proses, baca tulisannya memproses, tapi lagi diproses, sabar. Nah, jaga gini dulu. Iya. Terus tekan lagi yang berikutnya tulisan warna putihnya. Pokoknya harus bisa baca. Ketik judulnya apa di sini. Begini bentuknya. Hehe. Jangan malas sekali. Tolonglah guys. Lihat video dia. Subscribe. Di komen video orang kayak itu caranya. Bye. Jangan di komen kayak itu. Dadah guys. Sampai ketemu di video selanjutnya.